Алагиры поликлиникӕ у раззагдӕртӕй иу. Ардӕм районы ӕппӕт цӕрджытӕ ӕрбацӕуынц сӕ низ рабӕрӕг кӕнынмӕ. Кусынц цы фӕлтӕрдджын дохтыртӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕй хай кӕнынц ӕрыгон специалисттӕн дӕр. Поликлиникӕйы разамонӕгӕй Хуыгаты Заремӕ кусы дыууӕ азы. Йӕ хӕс куыд ӕххӕст кӕны, уый базыдта мартъийы мӕй. Фӕлӕ коронавирусы низ кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕг фӕфӕстиат. Ныхасы бар Айларты Эмилияйӕн. Хуыгаты Заремӕ ӕппӕты фыццаг рынчындоны кусын райдыдта статистикӕйы дохтырӕй. Йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ тырнындзинады фӕрцы йӕ дӕсныйады уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ сабыргай хизын райдыдта. Цыдӕриддӕр фарстатӕ лӕууыдысты поликлиникӕйы куысты размӕ, уыдон-иу кодта зӕрдиагӕй ӕмӕ-иу сӕ кодта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы, рынчынты зӕрдӕмӕ, уый тыххӕй мӕ иу рынчынӕн дӕр ӕвзӕр дзуапп никуы радта. Алкӕцы рынчынӕн дӕр цы фарстаймӕ ӕрбацыди, уыдон-иу зӕрдиаг конд бакодта. Цыфӕнды фарстайы фӕдыл дӕр ын ӕххуысгӕнджытӕ кӕдфӕнды дӕр уыд. Йӕ фарсмӕ цы зӕрдӕхӕлар адӕм кусы, уыдон дӕр ын цӕстуарзонӕй бацамыдтой йӕ куысты фӕзилӕнтӕ. Зарема Альбертовна мы. Хуыгаты Заремӕимӕ мах иу рӕстӕг ӕрбацыдыстӕм кусынмӕ. Уый уыдис 2018 азы. Уӕдӕй нырмӕ йӕ ӕз зонын хӕларзӕрдӕ ӕмӕ цӕстуарзон адӕймагӕй. Йӕ куысты дӕр у арӕхстджын. Ӕрыгон специалист Хуыгаты Заремӕ алы пациенты зӕрдӕмӕ дӕр ӕнцонӕй ссары фӕндаг. У фӕлмӕн ӕмӕ хӕларзӕрдӕ адӕймаг. Дзукойты Симӕ 15 азы дӕргъы цӕуы ацы рынчындонмӕ ӕмӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Заремӕ йӕ куысты у фӕзминаг. Уже 15 азы курс лечения кӕнын алы афӕдзӕй, ну, дыууӕ хатты. Мӕ хъуыддаг алхатт дӕр саразы. Мӕнӕ ер, мӕ выписка мын ер райстон, ер рацыдтӕн больницӕйӕ. Никуы мӕ байтыхсын кодта. Арӕх цӕмӕ цӕуыс, йед цӕмӕ кӕныс, наоборот ма мӕм байхъусы. Мӕ хъуыддаг развӕййы уӕд. Хуыгаты Заремӕ дыууӕ азы бӕрц кусы Алагиры центрон поликлиникӕйы разамонӕгӕй. Уӕдӕй нырмӕ уыцы егъау хӕс ӕххӕст кӕны бӕстон ӕмӕ лӕмбынӕгӕй. Дохтыры дӕсныйад равзӕрста гыццылӕй. Гыццылӕй уыдӕр мӕхицӕн загътон, что мӕ царды уыдзынӕн ӕрмӕстдӕр дохтыр. Дохтыры дӕсныйад цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, уый тыххӕй мӕ адӕмӕн мӕ бон у иу гыццыл цӕмӕйдӕр баххуыс кӕнын. Йе зӕгъгӕ, йӕ ацы куыстмӕ куы рцыдтӕн, уӕд нӕ зыдтон, что уыдзӕни зын, тынг зын у. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ мӕ бон цы у, уый кӕнын. Мемӕ чи кусы, уыдонӕн дӕр зӕгъын бузныг, кӕрӕдзи мбарӕм нӕ куысты хсӕн. Заремӕ йӕ дӕсныйад бирӕ кӕй уарзы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ӕдзухдӕр архайы адӕмы ӕнӕниздзинадыл, йӕхиуыл дӕр кусы, йӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕныныл дӕр архайы. Фӕлмӕн ныхасӕй, фӕлмӕн цӕстӕнгасӕй ракӕсы адӕммӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый дохтыры дӕсныйад у ӕппӕты сӕйрагдӕр. Айларты Эмилия, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.